Ще во баранецах теж радворську кермушу свідчили. No, to ще це велике чинення було, то в кожному домі кермуша свяченого двора. А то в кожному домі до кермуша, no така собі та атмосфера була. Але це займало, коли кермушу можу ся доповнити. Це наша мать права, я пам'ятаю, скільки неки ще йому дорадила, я сам та забула, ти канце печення сказати. Та се ти добре пекари, по пекара są ще пекли, no to nie doma było skazać, a tu by się co pisał, kawyle moje dla, kawyle sztu pejcze. Jedna żona mi prawiła, ja pecz blachów, kawyle blachów to trybne jo, no. Ja tu pecz te kanco peca. Ponieważ on wiedział, niekie są te cicci blachów, które on ma, ja nie wiem, co cicci byli, pełne, ponieważ był, to rekał, że to preni szup, jo pełne. Preni szup, to są. Te przychodne szli, ponieważ dwajcy mali takie obdzienie, takie szup miał, co pekli. A siłotwali są nisza doma, to może się dopełnić, to się nasza mać widział, tam szybli, że stoją, kajo ten dom nie wiem sobie brać Streisel, katolika posypka, boka. Streisel, also to jest Streisel, bo utrwałem tu dziwała. A to jest reka, bo tu nie byś ty dołodziwać. Nasza konieczanska cieta je prawa, ja 2 godziny tu Streisel dziewam. A ta jest tu najlepszy Streisel, ty kanc miał. Tam smo na Kermuszu jeździli, Ralbiczansku Kermuszu konieca, no. Ponieważ był Streisel ty kanc, twarów ty kanc, maków ty kanc, to są te standardy byli. Potem jeszcze jenty kanc, spode jabłczka Streisel, albo Slokia Streisel. A leta Boży, że ja nikt tu namkał, a tu się, że dzięcerika Kermusz, no ty kanc, tu znaje, że tu byś po pekara, nie sprajsz, że jeszcze mieć skipku Kermusz, no ty kanca, to nie ma ze Kermuszu nic czynić, to ty kanc tak reka. To ja był spode twarów, że dzięca takie, to się doma te drugie pekła, mało takie, no. A potem się jedna tym kawałkiem był pecie zbił z cukrem, a jeszcze butry k tomu, a to było horelinine, potem rozinki a mandle, a potem jeszcze jemy Streisel hore. To ja tu Kermusz nie te kanc. A to są oni potem tam po to pekara, a ja bo te drugie, gdyż bo ja sobie jała, nasza mać, bo to złozom jała, Prede tak było, każdy dom miał jeden rebelkate wózeczk, a jeden kostny wózeczk, to deski byli, to takie ništo spola wozów. A tu nie nasz nanpan rejny siłotwał, a 2 minuty było na jua. Što nuc? 2 minuty takie spode. A było na jua te pec. A to by ja te drugie sobie jua lada, a to jeszcze może się dopełnić. Kiedy żony tam sobie jali, a to jest mój blach, a to jest mój, a tu pekar babo na każdy blach tu czysto czynił, a ukulał. A potem te żony na tym, a potem chory czynili ten twarów, a potem sobie miał takie najbolej blachów z namyszko, z mienom, a to było takie styknięcie do dotykająca od boka, że się po na końcu, gdyż oni ze specy szli, wiedzieli, czy je dotykające są, no. Długi są tam, bo pecz żonu nadobo tam dotykające czynili. A gdy są oni hotowo byli, potem są oni najbolej, są to byli pożurec, a też tam wumka we Brużni czysty czynili, a też są na ziemi, a tam są dotykające odwali czopo najpierw sypnene z blacha, dokiż no są te tamne żony ten drugi szub za te blachy czekał. Ha, są oni, pan kus wukodne byli, pan nalodwali, a zase domaj vezli je.